Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ya nabiyil ulumi wal hikami. Amma ba'du. Faqolal musannifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daroin. Amin. Faslun fil istifadati waqtibasil adabi. Dalam naskah lain, faslun fil istifadati, tidak menggunakan waqtibasil adabi. Pasal menerangkan mencari faidah ilmu dan kutipan adab. Wayan bagi an yakuna thalibul ilmi mustafidan fi kulli waqtin hatta yahsula lahul fadlu. Seyogyanya penuntut ilmu mencari faidah ilmu setiap waktu sehingga mendapatkan keutamaan. Wa tariqul istifadati an yakuna ma'ahu fi kulli waqtin mahbaratun. Jalan atau cara mencari faidah ilmu yaitu penuntut ilmu menyiapkan setiap waktu mahbaroh, kertas dan pena, hatta yaktuba ma yasma'u minal fawaidil ilmiyati, sehingga ia menulis faidah-faidah ilmu yang didengarnya. Qila, dikatakan, man hafidho farro wa man kataba syai'an qarra. Barang siapa yang menghafal sesuatu maka hafalannya akan hilang, dan barang siapa yang menulis sesuatu maka tulisannya akan tetap ada. Waqila al ilmu ma yu'khadu min afwahir rijali. Dikatakan ilmu itu ialah sesuatu yang diperoleh dari perkataan orang-orang yang ahli ilmu, li'annahum yahfaduna ahsana ma yasma'una, karena sesungguhnya mereka menghafal sebaik-baik ilmu yang mereka dengar. Wa yaquluna ahsana ma yahfaduna, dan mereka mengatakan sebaik-baik ilmu yang mereka hafal. Wa sami'tu syaikhul ustada Zainal Islami al-ma'rufa bil adibil mukhtari. Saya mendengar Syekh Ustadz Zainal Islam yang terkenal dengan Adibul Mukhtar. Yaqulu, beliau berkata, qala Hilalu benu Yasar, Imam Hilal bin Yasar berkata, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu li ashabihi syai'an minal ilmi wal hikmati. Saya melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada para sahabatnya perihal ilmu dan hikmah. Faqultu ya Rasulullahi a'id li ma qulta lahum. Saya katakan, wahai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku mohon agar Tuhan mengulangi untukku apa yang Tuhan sabdakan kepada mereka. Faqala li hal ma'aka mihbarotun. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, apakah kamu membawa pena? Fakultu ma ma'iya mihbarotun. Maka aku katakan, ma ma'iya mihbarotun. Ma ma'iya, saya tidak membawa pena. Faqalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya Hilalu la tufarikil mihbarota li annal khayra
fiha wa fi ahliha ila yaumil qiyamah. Ya hilal, janganlah kamu berpisah dengan pena, karena sesungguhnya kebaikan selalu ada padanya dan selalu pada ahlinya sampai hari kiamat. Wa wasosodrus syahidu Husamuddini libnihi Syamsiddini an yahfadho kulla yaumin yasiron minal ilmi wal hikmati fa innahu yasirun. Asodru asyahid Husamuddin mewasiatkan kepada putranya yakni Syamsuddin agar menghafal sedikit ilmu dan hikmah. Fa innahu yasirun, karena sesuatu yang sedikit yasirun itu mudah. Wa an qaribin yakunu katsiran. Karena sesuatu yang sedikit semakin hari akan semakin banyak. Washtaro Isamu benu Yusufa qalaman bidinarin liyaktuba. Syekh Isam bin Yusuf membeli pena seharga 1 dinar untuk menulis. Masami'a fil hali, menulis apa yang ia dengarkan ketika itu. Pal umru qasirun wal ilmu katsirun. Demikian itu karena umur manusia pendek dan ilmu itu banyak. Payan bagi an yudoyi al auqata. Masya Allah. Payan bagi an la yudoyi al auqata wasaati. Jadi jama mu'annas salim. Ini juga jama mu'annas salim. Payan bagi an la yudoyi al auqati wasaati wa yagtani mal layaliya wal kholwati. Maka seyogianya penuntut ilmu agar tidak menyia-nyiakan waktu dan waktu-waktu. Wa yagtanima layaliya wal kholwati, dan penuntut ilmu memperoleh untung pada malam hari dan pada saat sepi. Yuhka an Yahya ibni Mu'adin ar-Razi annahu qala. Dihikayatkan dari Syekh Yahya bin Mu'adz ar-Razi bahwasanya beliau berkata, al-lailu tawilun fala tuqassirhu bimanamika. Malam itu panjang, maka jangan engkau pendekkan dengan tidurmu. Wan naharu mudhi'un fala tuqaddirhu bi'athamika. Dan siang hari itu terang menderang, maka janganlah kamu memperkeruhnya dengan dosa-dosamu. Wallahu a'lamu bishawab.